ke mme maZwane. O hlahile ka le mosefe mme? Ke hlahile ka di 8 tsa April ka 1957 ke hlahela Everton. O hlahela Everton. Ke nna a moholo lapeng Ntate Mtlhaping ke nyetswe haZwane. O nyetswe haZwane. Alright. Mme wa ka o la ka wa feta dinthong tsa moya kapa o la ba ngaka kapa o la ba moprofeta? Ke ile ka fumana pholoso ka 2007 ke fumana pholoso e le hore ke na le dilemo tse fetang 35 years ke le mmusong wa bongaka wa profeta wa tshebetso ya bongaka kaofela. O ka mphethela hanyane fela hore na bongaka bo kapa moya o la o qala o romphe story tloa bonyaneng ba hao o tle jwalo ka tsona hore na ho la etsahala ntseleng ena ke tla thola ke mamela. Ho tloha ke sa le dilemo tse ka bang 7 ke ne ke sokodisa batswadi haholo ka ho kula ho ba ileng ba qetela se ba nketsetsa di-party ho tsebahala ka re ke tswa birthday parties the Muslim athe ho bona ba hlaba pudi ba ntse ba phahla ba kopa badimo hore ba kopa hore e ka nka ba holela ke tshwane le bana ba bang ke hole ke kena sekolo ke hole ho fihlela e ka ke a tia dilemong e le hore ka nako tseo ne sentse re kena kereke Wesele lapeng heso kerekeng Wesele ke ha ba fumana hore e ka re nka kgona ho thuseha tlasa bothata bona ba ka ba ho kula ka hore ke kene kereke ya Tempele ke mo he ke qadile ho kena kereke ya Tempele ke tsamaile jwalo kerekeng ya Tempele ka hola jwalo ho fihlela sebaka sa ho Krejida ka mora moo ha ona phetho ho kula ho ba matla haholo ho kula ho se ho kopane le ditoro jwale se ke lora ditaba tse ngata athe ditaba tse tsa ditoro tsona ha isale ntse le semelo sa ka he nna ne ke bonela pele le nna ke ba jwetsang ha o tlo etsala ho etsalang lapeng ba utlwa ka nna pele. Empa ditoro tsa hao ha o santse o le ngwana e ne le toro tse jwang? Ho na le batho bo no bua le bona kapa o no bona fela diketsahalo tse tlo etsahala kapa o no bona jwang? Ne re ha ke le ditorong tsa ka ne ke bona mohlomong ho na le motho a itseng wa family a hlokahalang ke tswe ke ba hlalosetsa ho na le motho a itseng a tlo hlokahala mme di re se re tlo fumana pele kapa e ba ene ho na le motho a tlo bang le ngwana e ba mohlomong re sa tsebe ka yena ne ba utlwa ka nna ditorong tsa ka ne ke bona ketsahalo eo e be ke tla ba hlalosetsa nnete ho jwalo ho ba teng le ho teng a tlo kulang hae kapa family kapa tlo tshwareng ka tsela hore re tshohe ne ba nna ke tlo ba jwetsa ka baka la hore metla pele torong ke hlokomediswe ntho e jwalo teng ke tla ba hlalosetsa ke bone ntho e tjena ntho e be phethahale ditoro tsa ka di tsamaya ka tsela e jwalo. Jwale ha se ke le Tempeleng ditoro ja se di matla di ho kula ho le matla ke mo he ke le ka tshwanela ho jwale ke qalelle ke kene Israel ke kereke e re bitsang hore ke kereke ya sephiri ka Israeleng ke kene e na le dikgato tse ngata jwalo ho ya ka ditoro tsa hao ha ntso lo re ka ditoro tsa hao ntso fuwa dikgato tse ke ho apeswa meaparo jwalo e bontshang boholo ba hao fihlela le teng ke ba ke fihla qetellong ya teng ka mora moo jwale se ke lora bongaka jwale le boprofeta jwa se ho kopane jwale sa tsebo ho fihlela ha swantse jwale ke tlo nka boprofeta ke mo jwa ke le se ke se kgathatswa ke kgomo ene ke bona ke le mo ba bang ba sa e bone kgomo ene e mmathisa ntse re o ya ne mo koromenteng. O ko e tshware mo hanyane mme wa ka Israele kerekeng ya sephiri ha e ka ba ya o thusa ka taba tse tsa hao tsa moya? Ha e ka ba ya nthusa hobane ntho e ke hlokometseng ka Israel e tshwere boloi e seng bongaka e seng tshebetso haholo e tshwere boloi le hore hape re etsa tjhelete jwang. Ha o re boloi ho sejetswa jwang o ka mphethela hona ke boloi bo jwang? Ha ke re boloi ho ya ka hore ha ko ratile ke tlo leka ho
ko fe bolo ba hore na re huda batho jwang ko e seng ka bongaka ka tsela ya hore ke khona ho ya motho mong hore ebe motho wa ka o fuwa moriana o tlang ko fuwa ke moholo wa ka hore se se moriana ona motho ne be motho wa hao ka baka la hore motho na ruile ke batla hore ke fumane mejo ho na le matshwao mono o ka mphitisa matshwao a sebetsa kapa ho etsahalang ka ona ha ona letho le sebetsang hodima matshwao kapa hodima diphahlo tse re di aparang kapa dibata tsa teng ha ona letho le nka reng di le la ba molemo kapa ke le ke le bona le le molemo hobane ho matla ntate ho mo ke bona ho ha fela re bukeletsa batho ba tle tshebeletsong ya rona le hore ha o bukeletse motho fela o bukeletsa motho ha o bona ka reng o na le sente ena tla o thusa le wena bophelong empa ha re tla tabeng tsena tsa boloi ka hara kereke ya Sephiri ho sebediswa meriana ha e sebediswe pepenene meriana teng hobane sebediswa ke e ka sebediswa ke motsamaisi wa ka ho nna mpha hore ke sebetse tjena bathong ba ka hobaneng kereke ho thwa ke ya Sephiri ha o ya ka tsebo ya hao ka tsebo ya ka ha re hulela batho ho yona re ba hulela ka hore jwale ka ha o kula o kena Sephiring le ntate Modimo hobane ntate Modimo ke yena a tshwereng dipheko re hohela batho ka hore ntate Modimo ke yena a tshwereng dipheko jwale o kgethile Sephiri jwa ka le wena o tla mo kula hore a o phekole Sephiring ene tsohle tse etsahalang moo ha di a tshwana ho tsejwa ke batho ba bang hobane ke tsa hao le ntate Modimo Sephiring sa lona empa ho ya ka tsebo ya hao Modimo teng wa sebediswa moo ntse re sebedisa Bebele ntate jwalo ka ha o tjho o re boloi bo teng empa kore ke batla ho tseba hore na le ipatile ka Modimo le tseba hore hayo kapa ehlile Modimo ke ntho e le dumelang ho yona la mo sebedisa ka Sephiri re ipatile ka yena ntate hobane re mo sebedisa mara haholoholo ha se emi ya rona eo ya hore ebe re tla re kante re phela semthi e leng hore ka bokgutshwanyane kerekeng ya Sephiri Modimo hayo ke Bebele fela e re sebedisang ke utlwe ka eo ya teng ke utlwe ka batho bana le ba amohedisa monna wa molomo mofubedu ehlile ke nnete jwale ha re monna molomo mofubedu ke re bua ka Bebele re mitsa monna molomo mofubedu e leng lentswe la ntate ra tjho hore ke lentswe la ntate Modimo le fumaneng wena jwa ka ha wena ho bitsa o le motho a le hlohonolo hobane o kgonne ho fitla sebakeng sena kore ko botsa jwalo hobane ke le ka utlwa mme mong ho batho bana bentseng ke feta ho bona a bontsha hore ilare ha re yena o amohela Jesu ba mo qhelela ka thoko ba re a re o amohela monna molomo mofubedu phapanyoka phapang e hore re tshwane hore ntse re le musong wa Satane ho ya ka ho tseba ha ka ha hona jwale o tshwane hore ntse re le musong wa Satane hobane ha re dumellane le motho a tlang ka nnete hodima taba tsa ntate Modimo motho a tlang a ntse a bua taba kapa motho a tlang a go pholositswe re leka hore re mo tlose kelellong eo a be kelellong ena ya rona re leng ho yona a tsebo sebetsa ka tsela ena re leng ho yona a skebe a batla go kopanya tsa hore o tla a pholositswe le ena ya rona bana ke a dula le kgwakgwa mo dula le rona e leng hore ke mmuso o mong wa kereke ya Sephiri ke mmuso o mong o ntse o sebetsa Satane alright ho lokile mme wa ka lokolloha o ka mora Sephiri o la ya tempeleng kapa ke qedile ka tempele ka Sephiri alright ka mora Sephiri ho fihlela se ke fihle kgatong tsa ho qetela tsile ke graduate ke ntse tsohle bana tsohle ke graduate se ke fumana ditoro jwale tsa seprofito jwale tse bang jwale se di sa seprofito tsa seprofito sona ntse se dumellwa hobane re sebetsa mmoho musongona ha re na nnete ya lentswe la ntate Modimo o kana wa amohelwa Sephiring le mo profeta mo hona bothata jwale ke nana ka amohelwa hore ke tsamaye ke be ke seprofitong seo mo ke se bona bana nna ne ke lora ke bona ke lora mme e le ena ntse ka mpha diphahlo tsa seprofito e le ena a nthusa jwa ka ke thusa mme wa ka ntswala e le mme wa ka ntswala ne le mo profeta jwale ya ba re makala hona motho a ka tswala a ka thwasa mme wa hae a motswalang jwala
ke ha mme wa ka a nkisa ho mme o a nthwasitseng ka fihla ka nka beke ho yena ka nka beke ya bobedi ho mme wa ka hobane thwaso ya rona ya seprofeto e nka beke tse pedi fela. mme wa o ne le ngaka le yena ne le moprofeta o ene le moprofeta wa Lindau wa Mondau moprofeta wa Mondau. alright Mondau ke eng hantle Ka kutlwisiso ya ka Mondau ha re bua ka Mondau re bua ka noha tsa metsi ka kutlwisiso ya ka, empa ka nako eo le bona ba ntseng ba setse moo ba tseba fela ho amohela lebitso leo fela ha ba di utlwisisi. ha ba tsebe ona ha o bua ka Mondau o bua ka Mondau ke noa ya metsi. Noha ya metsi hobane ra e hlompha re Mondau jwale ka ha re hlompha Ntate Modimo a na le mabitso a mangata Ntate Modimo, lena re kana ra mmitsa bonkgono kapa ra mmitsa Mondau. Jwale ha re Mondau re etsa motho o utlwisise hore re bua ka noha e kgolo ya metsi. Jwale ke nkile beke tse pedi hene e le hore le nna pele ke kena mo seprofetong mo ntse ke kgathetswa ke kgomo ena. Kgomo ena ke yona e ntseng ho betekile seprofeto hobane nna ne se ke fumana taba tsena di etsahala Israel moyeng wa ka ne di sa mfihle ha monate ka hore nna ma gaisa ntse ke rata Ntate Modimo kore ke na le ho se itshepe hore mara ntho ke etsang ha e ntle mara ke etsa hobane ke batla ho fola, ke batla le ho rapela bana ba ka ba je ne ile kgatelong e jwalo. Jwale ke ka ha o kileng ka sokodisa hore ke kene seprofeto ho ebang kgomo ena ha ne se tla ho nna e ntla e se lwantsha hore kgale e nromme e bua le wena ne e bua le nna empa batho ba sa e bone ke tsama ke ba leheela ba nshebile ba re ke a hlanya empa ke sa hlanya hobane le ho yona mo kile ka thusa gore mme a ntshe sefaha sa hae a se be hloohong. Thoso ya rona ke rolang difaha yona ya seprofeto gore sefaha seno ka mantswe a mang ne re ka nna ra re ke kgwetsa ne re ka enka jwalo kapa ke ekare ke letshwao la hore jwang kapa jwang ha o kene seprofetong seo o ntso lokela ho ya ho lo thwasa sendao hobane tse difaha tsa Mondau. alright Empa e mo fumane hore ne se le jwang ka mmala sefaha seo ne se le yellow and black. yellow and black le red and white le di kopane. alright Ka tsone le leng e le black and white di kopane le red and white. Rena le sefasela sa rona Rosari e ne sebetsa eng hoba ha ona moo la ka kopana le maroma teng tseleng ya hao le re sa ho rona seprofetong ne sena mosebetsi ne di jwale ka difaha re di rwetse fela dimpua e le difaha fela ho tse emelang hore ka mora seprofeto se o tlamehile sedimo sa ho se batla o ye thwasa sendao. Jwale nakong ha be se kgotsofetse ke tshebetso ya hao o bo sa etsa le go ye sendao le se ba bangata ba yang Sesotho ba tswang seprofetong seo sa rona. Ke ile he mo seprofetong seo tshebetso ne di siyo ne di siyo fihlile jwale ke nyaha o sa bone ne ke sa bone letho sena le motho a le mong a kena empa ntse ke tswella ka tshebetso ya Israel wa tshebetso ya Israel selo se mo sa mesebetsi ntso tshebetso ntse kena ha tseletsa mesebetsi ya selemo jwalo ntse ke kganna ka ntho ho fihlela ke mona mo tsatsi le leng se ke robetse ke bona ho hlaha noha ke o dikobong tsa ka e kena monyako ke tshoha e fetoha e bang kgono hantle apere jwalo ka nkgono wa ngaka empa o no mo tsebang kgoneo ne ke sa mo tsebe mohlang tsatsi la pele ne ke sa mo tsebe ne ke tshwile noha e one ke le ka tshoha ka kgotsa le se ke tsho ha sa fetoha e bang kgono e ne le nkgono o qalang mo bona yena a itsebisa nna a re ke nkgono wa mme wa ka a tshole lebitso la hae hore ke lebitso la hae ke mang a re lebitso leo e tla ba lebitso la ka la bongaka a bile a nhlahisetsa setshwantsho jwalo ka kang ke shebile ntho ka TV a nhlahisetsa setshwantsho se ka sewa se ntsamaisang ho nkisa motseng o mong hona mo 12 a mpontsha nomoro ya ke ngole nomoro e fatshe a bampha lebitso la
mme mongake wa moo a re ke batla o ye moo o lo thwasa moo sendao jwale ka baka la go moya ka ntsohle o se nthong tseo ga nka ba kae go fitlhela a bile a tla a tshwara letšhoba a fitlha a nšhapa ka lona hara bosiu ke kgithagile ke lo fitlha moo go ya bane tsela ke se ke e bone jwa kana mpontsha jwa ha ke fitlha mo ka funa go ka nnete ke gona teng mo romeletseng teng ha ke fitlha ke funa gore le mme teng le dibitso ke lona le wa mphileng lona nkgono o le ena mme o ne sentse a laetso ka nna go ke tlotla ya ba ke amohela ke ditse ntho e ka etsang selemo kaofela ke sa etse letho ke tse ke thusa fela ka tlung jwale ka mme fela kapa jwale ka nkele fela le ho bina ke sa bine ke sa etse letho ho fihlela ho fihla nako ya go sentse ke tlo thwasa motho a thwasa sentse le ho bontsha jwale o tlo tswa fehlong jwale mohlang ho le nkgonona ho hanga sa sa tlo o dutse fela mo ke dutse fela empa e sala nromeletse mohlang ho ke tlo thwasa ke kwaletswe ka kamoreng he ke le mona ho so ba le motho tla kopana le nna ka patla bua le bona ba bina ka ntle ka kwana ho so bitswe dingaka ke mokete o moholo o tswa le fehlo ho tswa le fehlo ka nako eo se sontse ke tlo tswa o kgone go fihla haya jwa se ke mo tseba ke ha fihla o la bua le nna ka gore a nsabele mohlang ho he o fihlile a dula setulong mona a qoqa le nna ha qoqa o la itlhaisa jwale wa mmona ha ka mmona ile nkgono jwa se sope sansane a re ho nna o etse ditso mokete wa ho tswa mona thwaso mokete ona bitso ke mokete wa thwasane ha letso wa monda jwale ska ha o tswa tje o patetse dintho ka ntle ka kwana tshwantse o lo ntsha mfehlo ke ha o patetse dintho tshwantse o lo ntsha mokhuba o ntho ya pele o tlo e patela ke nyoko jwale ka ha o tswa fela mnyako mo o tlo fumana pudi ya hao e eme mnyako ba tlo e hlaba no madi ya teng nyoko e teng ba ka tla hlaba ke yona e sentse e tlo bua hlonya nyoko e teng a go hopola ka la maobane hona mme ha o latla a utlwisisa dingkgwana tse pedi tse re nwang jwala ka tsona ke a hopola a re nyoko e tla be e kentswe ka nkgwaneng e tla be dutse le o nkgwana e ka hare e tla be e kentswe sethoto ka bona ba se fehluwa ke sethoto nyoko e tla be e le ka moo ha o bedi o tlo patela moaparo yohle tshwantse o tlo e apara mohlang meaparo kgale re huwe entswe tsohle meaparo eo ya hao e tla be pepuwe ke mme wa hao jwale ka go pepile ngwana di eng hape di taola di eng ntho se ka ntse go fela mane mo mehleng ha ntse o fiela mo lo lahlang toti ne ke lahlela kwana toti ne seng ke sa e beka jarateng ke tswa ke le lahlela toti mane mo e lahlang teng toti ntho tse tsa hotela di beiwe mo pela tsona o tla be ho beiwe lejwe le leholo di beiwe pela lejwe le leholo ko ampa story ka fela sa tse o tlo etsalang ka ntle ha qetile a right ska ba mpho a re ma hona le ntho engwe tla ka nako o tswa ba go khumamisa o sentse o tlo e ja a re ntho ke tlo gama o ska kgona go ikwe a ga ke ba tlo e je ntho ke tswa se ke le bohlale jwa se ke tseba gona go tlo etsalang ka ntle nnete itse ha o ha tswe ka fumana pudise e memnyako ha phethela fela gore ke nuse madi a yona ya hlajwa ka lerumo madi a teng ka right ka mogana nako hape ka kgutsetswa ka hare ke ka nako ntse ba e bua he ka mora nako e itseng ka bitswa hape ha ke bitswa ntse ke apere maselane a ka fela ke re ka bitswa hes ke di fihlo he jwale ka tla le sona jwa ka mogona tshilo ya pe ya mpile sona jwa ka latela ka ya straight fela mo ka tla le ya ba ke mhlo ya ba lenga ka le ne tshwile gore a ena ngwana ke mfutong e le gore ne ba ikemiseditse gore ne ba lokise diphafa ikemiseditse gore ke tlo paeza ke shapuwe bane mehleng eo mondaong no shapua moya o sebetse ka nkane ntate o bapalo ka wena o be ntho tse jwang jwale ya ba ke tlile le sona
itse ha o phetwa hape ho thwe ke ntshe mofetlo e nngwe hape ka leba fela ho mme ka fana mme pepile ngwana ka fihla ka mo rola ngwana ka moya bana ba re no o jetsitse mothona mang bane dikhine di le ho lona ka ne ke khielletswe ka mo ka ofela ke le ka kgona ho dintsha ka mokgojwa ho fihlela tabeng ya ho jwale tshwantse ke re tsamaye here dingaka tse ding ka ofela re iswe metsing le dikgoho le hona le nama tse ding tse tshwantseng di lo sala metsing le ho hape tshwantse be teng kgoho tshwantse e tlo hlajwa hodima hlooho ya ka metsing kwana ke tshebetso ya sendao e ka ofela ha motho a tswa thwaso ke ile he mo metsing ha ke fihla ke a bona sele ke nyamela ka metsing mane ke le teng ho hlaile no ha ile ya tsa ba bale ka ofela ya ba nsile maritsa ba re ba sheba ba bang ba re ba mpone e ka ke hlela tlasa borogo kwana ya ba bale ho e bang ke le ba ka sona hore ke fumane lift fela ke sa tsebe tswa kae o so qetile ka kgona ho tswa nna ke tsebe le nna mo ke tsebe ho etsalang ha ke tsebe ho etsalang ha wa bona letho ha ke ya bona letho ke tle ka se ke tla jwalo ho fihla se ke phethela fa se matsiba se ntse ke ntho ho ntho tsa ka se ke la tua se ke tla hae ke ka mokgwa ke leng ka sebetsa ka teng bongake ba sendao ha ke fihla mo hae nkgono a qala he a tjhakela he ha ntjhakela nkgono o na a tla ka mehla a tla a ntshwaretse meriana nna ha ke ya ka ha ke tsebe thota ho ke lo check o na tla a tla ntshwaretse meriana empa a ntshwaretse meriana ene ka wa mpontsha gore moriana o ke tlang le ona bona ko tshikile jwang ba lona tla le yona e sentse sitso ba ga mpontsha motso wa teng a tle le yona jwalo ana tle le yona jwalo ho fihla chemist ka betla ha chemist ntse e tlala o fihla ba re ho nna jwale santse o etsa o tlo ntshakela le wena ga le ko tshakela se ke mo rata le nna nkgonona jwale le nna ke ma jwale se ke a mo etsa gore yena mehlele o mmala a mamela hatle ka tsela yane ya selwa o tla e le nkgo a re o eme gating ha hao o tlame masela mona mahetleng le thekeng masela ana a mandao ana a gatlama mahia o tlame wona ka bofo ha be le hore ne ke sa tlo khutla o na njwetsa hore o tseba ha o no khutla o jwetse ntato ha hao ha o no khutla a ska ba Africana ho batla ha be ke tla khutla ke tla njwetsa ga ke tla khutla jwale no ba jwale ne ne ko ke me mofo ha e shapa no tla hlaha setsokotsane se matla ntate se tsang batho ba ikwalle mara nna ke be le sebete sa o ya ema moo tla ga se fihla se eme pela ka masema ke bona le nkgona ema pela ka a tsa presa jwala ka nkgona o tla ne le fa ntshwara ka letsoho ha ke tsebe na ho tlwa mo ntla etsala ke tlo ipona fa se ke le jwala ka ya diplasing mahae mo iketluweng teng re dutse mo ntsa ntsebisa ba bang le nnate ha se ke tsamaya hape ntsa mphuthella meriana jwalo fela ho fihla chemist ka betla ho ibeng nako nga ba tshware mehlena ke robala ke be hafula meriana ena mona khabething ya ka hore ha tle meriana go fumane sebaka sa go e beha jwang ke e bona hore ene ke fihlang ene nna ha e fihla meriana nna nhlalosetsa go ona o sebetsa tjena ene ha nhlalosetsa jwalo o na njwetsa go bile ke tlo romela motho o tla tlo mo sebetsa ka meriana sebetso ya ka ile ba jwalo ya ba hula jwalo ka tsela jwalo ka mantswe a mang bakudi ne ba romelwa ke yena ona o jwetsa go tlo romela mang a tshwereng ke o no profita jwang jwale ka mona ka se profito ho nona le tsela e ne sa nkgotsofatse empa ha ke tse ke sheba ka fona hore ho sebediswa yona tsela ena ka ba qeta ke amahetse ne re rutile mekgwa e 10 ha e se 12 ya ho hlahloba mekgwa ena ke hore tsentse o tsebe bophelo ba motho lefatshe o na le ho kula o na le mathata a tjhelete mathata ka lapeng ha ile le motjha o na le bothata ba lenyalo bothata ba mosebetsi le ena motho a moholo nakong o na le bothata mosebetsing le stretho le nakong ho lahlehelwa le nakong wa be le koloi kapa motse le bana jwalo ha di akaretswa ka ofela ntho tseo ke tla tshwantse o tsamaye ka tsona ha o hlahloba motho ene ha o hlahloba motho tshwantse o ntse hore moya o re le hodimo le re modimo o re empa dilisiyo ntho tse ke a ke ntho tseo ka ha batho ba rata go hlahluwa ba rata badimo
o ba fa kelelo e hore ba tsebe hore ke badimo ba tshweng jwang le modimo le modimo le ena wa tlatsa le lehodimo di a tlatsa taba e le lauwe jwang re lauwe jwalo ka motsamang ke yona taola yona ye okay jwale ke sebedise jwalo he ka bona le ba taola le bona sentse ba kena jwale ba fitla ba re jwale se re batla taola jwalo e leng hore ka mantswe a mang o no hlahloba seprofeto le taola le taola ka nako e ka nako e hoba le taola ke ile nna ka phuthelelwa jwalo merwalo fela ha ke fihla hae mona ke funa hore ke meriana ke ntse dibotolong ke sa itsebeng ngotsweng fela mabitso le ke sa tsebeng eng ke eng le tswa ditaola tseo tse ke sa tsebeng eng hore eng ke eng empa ke ile ka ithuta ditaola tsena hore ditaola tse ke masapo a diphoofolo tse ntseng ke di hlaba o kgetha fela lesapo le kang le letlenyana fela o kenya mo ditaoleng ho batlwe madaesenyana a mabedinyana dikgaketla tsa lewatle fela moo tlatse mo ke ditaola ntho tseo tlhahlobo ntse le yona eo ya nesprofit sa ke first profit le ha motho a hlahloba ka ditaola o hasa fela mara o ntso hlahloba ka hloho la nkana ka disupa kana ka re supa motse ona ke re kana go se go bone go ka re taba ya motseng tla bua ntse ke supa e ngwe taola ke etsa ka re motseng mara ntse le hloha ntse le hloho ntse le a se ntho e ntse le masapo fela ke ka ho hangata ke kutlwi ba tshwaseng sotho ba re lahla ditaola tsa masapo a batho ba shwele ya diphoofolo tse shweleng bona ba ibe hantle ba sotho jwale ke lana ka sebetsa jwalo ke sebeditse jwalo ho fihlela tsaseleng o khona re jwale o la ntshakela mara jwale ke batla o lo fihla hantle mo ke dulang teng mo nna ke phela haka ka nako ya no tshaketse mo re phelang teng ke batla o lo tshakela haka jwale o tle ele bosiu ka 12 o hlabe pudi mona hae puding ya teng o sie nama e tlatla e jwa ke batho ka batho ba tla ba tle moketeng wena o nke fela dikahare le di matwana le ditlalo le hloya teng o tle le tsona hekwa right re dumellana le nkgono mara jwale ka bakela go maitsine ke a tshaba o na re o ye kae lekwa ka tlasa borogo ba lekwa o tla mo fumana mo ke mo a dulang ke mo o itse o tla nkgatlanyetsa tseleng alright ke tla mo fumana mo ke tla ke le mo ka 12 bosiu jwale ka go maitsine ke a tshaba le nna mara ena ke se ke mo rata ke mo tshepa ke be se ke bitsa dingaka tse ke na le tsona ka nako eo hore di ntsamaisetse le bana beso ba teng ngwana ka e mong a ba teng le ngwetseso ya ba teng ba kena go dunya ba tsamaya ha se re fihlile mo ke mona nkgono a hlape laka hona lekwa ona bosiu jwa ka mafifia ha hlaha a re jwale batho ba bona ba isa kae o hlaha le sebopeong sefe ha hlaha a le sebopeng sa se ke mo tloetseng ka sona sankgono ke be ke jwetsa batho bana gore ke ba batle mona ke se ke batla bona o le mong ke jwetsa batho bana empa batho bana ha ba ka ba tsamaya ba ile ba qhella sebakana fela ba tshwara poso ba batla go bona gona o etsa jwang bona ha ba mo bona nkgono ke re bona ke nna ke le mong right ke le bo ke ane fela o bona fela ha ntshwara ka letsoho re tsamaya ha ke a bona gona ke ile kae ke hlokometse hape ntse ke le sebakeng sona sa ntse ne ke ho sona kana kwane a sentse a mpitse kana kwane ya ntho ya setsotsane tse ke le mo ka theka ntle ka mo ke matsatsi ke batluwe ka baka batlole ke maponesa metsi a sa tseba jwale ho nka sebaka ke nka ke batho bana ba se seng kantle ka nako e leng lokollang go ke etswe o samphile motondo ke nkgwana e di huweng ka jwang serotho e ka serotho okay empa ka se sindao e bitswa motondo okay ka hara yona o na kentse dimpho tseo itseng tlo mpha tsona ba itse o na le dimpho tsa tlo mpha tsona o kwahetse ka lesale jo kana itse ke itlame ka lesela thekeng la le hia o kwahetse mo silang le ile ga ke fihla hae ke fete ke di bekang ka ndumbeng ya hao ke tla ke tlo check out seng he ke tlo dumedisana le stop tlo bona diphotso tsa
ka nnete ke etse jwalo he hoseng ha ke re ke lo sheba ke fumana hore ke dinoha tse tharo mara he pele ho mono ha o tswa o tswile jwang o thotse batho ba ntse ba le teng ba o batla mo tswile ka mora nako e kae ke tswile ba re ke ka mora beke tse pedi wa fumana batho ntse ba le teng ntse ba tloresela ka ntle ka ba o bona o tswa ka hara metsi ba bona fa ke tswela ka hara metsi ke stop e ntse le bona family ya hao jwa se kopane le maponesa jwang mara ba ska ba hlalosa gore na bona ba o bone o kena metsing kapa ho etsa bona le ka jeno ntate ha ona le a mong a njotsa story seng ba tseba re jo nthone re bone mohlang ho hai ha ona le a le mong a ntse a ka ntlhalosetsang kapa ke leng a batla le ha se ke tlwelletse tjena ha ona le mong a lekanya tseba re nthone re bone mohlang ho ha re sa shwa ke ka re sa shwa ba tseba tjho jwalo fela ha ona a fana ka taba hore na ba la bona ba bona ba bone alright jale hoseng o boya o lo sheba ka ndombeng dimpho tsena tsa ha mpho tsena tsa ka ke fumana dimpho tsena tsa ka e le dinoha e le noa tse kae tse tharo ka boholo tse kgolo tse tshabeleng ntse di meneka ka mo tse di phuthile e le tse pedi di le bonkwe bo brown e nngwe e le bonkwe bo botsho o bo etsa jwang ke le ka khotsa ka tlola ka khotsa hey tlo le bone mohlolo ko bonang ka o bitsa batho ka tlung ba tlo shebisa ba tlo nshebisa a ke re ke tlise le shwalane batho ba go betsa hae ora ha re ya hape re lo sheba ke bon khone ba bedi ntate mohula le mong bon khone ba khale bon khone ba tenne ba obeha ba kopile ba tshwana o fumana bon khona o sa thola dino ke re bon khone ba ene mara ntse ba bona kwena o le mong kapa ba bona le batho ba botlileng le bona ha ba bone letho hobane ha ke bona ba ntse ba botsa o bona ke bona bon khone ke bana bona ha ba bona okay itse mo ntse ke maketse ntho tse ka ntseng nkgono ba santsa a nsabela sa tle wena ka utlwa lentswe la hae a re bobane o etsa ntho e ntse ya khotsa e ka reng ha o tsebe e ka reng ha o tsebe hona re bo mang ke re nkgono o itse dimpho ho jana le ka ditse hona no bua ka e ka bekile ka utlwisisa kapa ya ba sephirisa ka helwena ke ka ho kileng ka tsho a re jwale hape go o bitse batho ba lo sheba nona ne go thiwa le tla ba jwa ha ba bona sebope se wena o le wa se bona ha o fihla ke re ni tla ba tsietse le nna ne setlo le nna ne ke tshwila ke le nna ka bentse ke wele ka kgea ba mhlolo ga se ka hloya ipheta o etsa ntho so ntse o tsebe rena o lebelle rena ko ngwe re kana gatla re le sebope seo le go kana gatla ka mohudi a mpontsha mohudi wa bona hona ka tla ka mohudi o e ba se ka hapula e tlona go bona go kwale ha jwa ba mohudi o tlala ntlo jwa ya tseba ha ba le jwa ha o le jwalo ba teng ha ba sa le ha nna ke tlotsa hlwa ba teng kae mhlomong nne tla gantse ke kututsa ke tla ba bona kapa nne ha ba tla ipontsha o mong ka ga ke re mahlo ke mmona kwa a mpontsha ntho tse ka ntse ho e jwalo ho fihlela ke amohela hape bophelo tsa pele hape ke kgannile a nhlalosetsa gore ntatemoholo o ke yena a tlo katang ke ntatemoholo wa ka setswalang ntatemoholo wa ntate wa ka ke yena a tlo katang lelapa lena la ka ha ona sera se tla kenang ka hara lelapa lena le teng le teng bonkgono ona e mong ke a tla katang nna bophelong ba ka ha ona sera se tlang thetsa ene e mong ke tla katang kapa mo roma mo ke mo romang teng fela ka nnete ka dithabela tse kaofela ka phela bophelo bo he le bona ke tseba hore ke morena jwale ha ona matla ntitsa dingaka tsena jwale di tla hanyane ho nna mona kana ko le bona ke bana ba nketsang bakudi nene le ha ke sa ba roma ke bona ba tla ba tlo njetsa hore tseba go tla batho ba tjena jwale ha ke sa le haholo ka mane ka bongakeng o se emela bona se ke emela bona jwale se ke rata tshebetseng ha bona haholo empa batho ba fihlang ne ke ba botsa hore na o batla hlahlobua ka seprofeto ka bongaka ka ditaola kapa ka makhosi
bonkgono ne se le makhosi ne re ba bitsa makhosi dimpho tsane ne le ona makhosi ne le ona makhosi ba ne ba o fa ditaba jwale motho o tla tjho hena re na o kgetha ho hlahlobuwa kae ka seprofitong tjhelete teng le nyane ya bongaka e phaphame ya makhosi e le hodimonyana empa le ha o le jwalo ne se ke rutuwe hape hore ke shebe motho ena a tlo hlahlobang hore na o boemong bofeng bakeng sa ho rua sa bophelo ha tla tshwana le nna tjena hore tla ka reng o eme hantle le seprofitong mona tsa tlo sheba ke a nyoloha jwalo wa mo bontsha hore o tla ba tjena o betjhe a ke re jwale o tla o eme hantle o tlo hlahloba alright tjhelete e ba hodimo ho wena tlang o eme hantle alright le tlang hape ke bona bona ha na letho ya e theoha ho fihla ba qeta ya shewe fela mahala alright ha ona motho a khutlang fela ha ona motho a sentse a khute fela hobane motho o mong le mongata tshwanetse ke be teng ho ja ho bang teng hobane seprofitong mona ke sebetsa ka mahobe hobane ke tloetsa ditjheso alright bana ba ka ba dio ba le ba go thoka ke dio ke na dikerese ke re ke dikerese ke dio ke fridge tletse dikgoho ke dio ke hlaba dikgoho hobane ka nako ke hlahlobang ke tlo bua ka seqetho ke re bana fridge ya ka ene tletse dikgoho hobane ha ke o hlahloba ne ke hatella seqetho haholo bophelong ba hao ho hatella seqetho seo ne le mo bang ke tlo kgannela hore o tle o rekile kgoho ke se o tlo hlatswa ka yona ka mathe ya yona le ka nyoko ya teng le ka kilana teng empa ne di sebetsa ntho tseo kapa ke taba ya hore tje hobane le wena o tshepile sedimo o dumetse ho nna ko rekela nama o je wena ha o tsebe hore o rekise nama alright o tloanela fela hore nama e tla hlajuwa dina ke tla jwetsa ena sontse e tlo tjheswa ena jwale ka setjheso se le mo wa kere o dumela fa jwaka le setjheso mo hape ke tlo fa tumelo setjheso go fa tumelo hore o ntshepe lo tshepe sedimo seo se o tlang a ke go tla o tshepile sedimo o se tshepa se tlo sebeletsa ke ka ho hangata fonetse ke setjheso jwale le hape le ha go hlahloba ke tlo khothaletsa hore nene badimo ba re tshwantse o tle le masela a mahia ke se ka hloka masela nna se tena ke se ka hloka masela wena o se ka hloka masela ke ya hao o tlo rekile masela ena tlo bua rena a jwang a ke tsang ke a hloka ke tlo bua wena ha o tsebe go taba eo ha se nnete ke re ke nnete hobane o tlile o ntshepile jwale ke mejo fela ntate e re fotwang sentse re je hore bana ba ja ka dikgomong ha se hakalo re fihlela dikgomong ha se ke batle le thwasa kgomo e tswa ha o sona le lethwasa empa dinku le dipudi di sona ntse di fihlela tlasa bothata bo bang ke fumana ho wena jwale ka kareng hlomong ntate ha o bua tsa o shapa ke seqetho se biba haholo seo ha o le mme ha o le ntate mohlomong mme o etsang o matha haholo ntho tse kang tseo wa o sokodisa ntse o morata o batla mo fumana kere re tlo kgothaletsa go tle dinku kapa dipudi empa ne le ba thusa batho bana ho ya ka ditlhatlhobo tsa badimo bana ba seng ba le teng ntle le taba ya nama ke a utlwa le ja fela mara thuso ne ba e thola bona ne se kaofela ba e thola hobane o mo tlatla ka tshebetso ke sana ke sena nyona empa ha o moleleke wa mosebetsi ke ka moleleka empa ke tlo le ka ho mo fa tshepo hodima le seo ke mo fileng sona ntse ke tseba gore ha se sona ha se tlo mo thusa empa ke tlo mo fa tshepo le ke mo fora ka mara matsatsi se makae o tla tla mo tshwara ka letsoho ke mo file tshepo ya ntho eo ene ka nnete ho ba jwang ka mantswe a mantate o ka utlwisisa hore re le dingaka ntse re dutse re tshwile hore re kana ga hlaselwa le ke bona batho bana bane e mong ntho sa di sa sebetse a kana ka tlo hlasela ke ka ho bongakeng rona re leng dingaka re na le molao o bileng o tswe ke batho wa hore tjhelete ha e latuwe ngakeng o ka shwa hobane o itetela lefu hore re tjho jwalo ko bane ha o tloha ho nna o ya ho emong o lo etsa ntho ya ne le nna ke entseng ho wena ke chain ntwe ke ntho e jwalo jwale e mong ha ka hlola e mong jwale e tla ba ntho e jwalo ba ka mongaka bo tla shwa jwale le ntho e jwalo e bang le batho se le ba itseba hore
ke jowe ke ka o batho utlwa ba bua re nna ke matlhedi ngaka ha o tlotse mane lo le ka kae jwalo ntse o jowa jwalo ntse le ntho e le nngwe re seta ke jwalo ka nna ke a kgolwa ntate oh empa ntse o le jwalo ha ga iketla re rona ntse re le dingaka ha re o tsebe gore na moya ha o la dumela rona se ka tlo kgutla lo ta tšhelete kapa o tlo kgutla so nhlasela ene ntse ke tseba gore ke na le bonkgono mara ntse ke sa iketla ke ka ho nna ne ke tshepile gore haholo ne ke rapela ko e sa lo tshepile modimo ka ne mantswe ke tshepile ntate modimo haholo ho feta dintho tsena tsona ke di tshepa wa ntse tšhelete mara ha sa re ntho ntse bima e leng hore ka bokgutshwenyane tabeng tsena tsa badimo ha ba bui ka modimo ha ona modimo mo modimo o ho wena motho ya thwasang hore na o dumetse ha kae o dumetse ha kae alright bona ha ba bua ba o kgothaletse le ka modimo wa ene le mokudi ha tla mo ke mmona go motho ona o tshwere se modimo haholo ke tlo dula ke bua se modimo ho yena o lela uwe jwalo go bue modimo ha o ke mona o tla ntsa bua bongaka ke tisa haholo ka ntho nga dumelang ho yona ke tsamile jwalo bongake ho fihlela neng makhosi ana ka mararo a ipelaetsa jwalo ho nna re bararo mona re hloka balekane ba rona balekane ba rona ba kwa motoule mahaheng kwa Clarence ha ke tsebe mahaheng ke ka thusa ka ntse ke tse ba re ska wa share re tlo tsisa motho tshebetso ya ebe 1000 rand o ba o fa le price tshebetso ke 1000 rand we se mona hae ene a tle mohlango a tle le family ya hae e tle tlo kgantshetsa re tle le dikerese ona ka tshofela o matla ba ke tse ka tsa dikerese o tla tshofela ka hloya ha ona ba tla ba ke tse ka tsa dikerese tseo o ba fa kelelo ya hore tseleng ho bima ja tshwantse dikerese di ntse di khanya di tuka ho fitlella bele ho fitla be re khutla lebele ho khutla di tuka dikerese tsena re tlo sa thapedi ka mane ka kamore ka mane re kopa tsela ha tsa go kopa tsela ba tshwantse ba phahle ka ho kgantshetsa dikerese tseo ho tloha ho 50 rand ho ya hodimo ka nnete ba tlo entsha ntate hobane le bona ba tshwile hore se ka ra shwela tseleng tšhelete eo nna ha ke tsamaya ke tlo sabela bana ba ka ho tima dikerese tsena potential tse le bone le sa jwang ka le sale le re ka mona dijo fitlela ke khutla wa le nna ke tseng mohlomong ke tla khutla mohlomong ke tla siwa kwana banna ke bongaka ntate jale wa ya mahaheng jwale mahaheng athi le motho ona a tlileng wa koloi ha tsebe maha a wena itsebela maha ana ka mona ka Lesotho ka mautse nkukumu ka teng he re fedetse ntho mona gate mona ke tempele lilela kena re le ra kena ra fella mo tempele itse ha fihla tempele yaba ha ke re mahlo le tshengwa tempele ke ena mona ke o kenya hloje na ke okay ha ke re mahlo le tshakilana ke be ke bona nkgono bo bona nkgono ka letsheng supa ka ho kwata re ha ke o bitsetsa mo jole ba bang ha ba fetela pele yaba ke setse se ke mo bitsa he bona mphile phala e ke mo itsang ka yona nona le phala ne ke na le phala ene re ha ke ba bitsa kapa ke ba batla mo ba ke a hlahloba kapa ke na le bothata ke a tsaya ke ba bitsa ka phala ka tsela eo ne ke ba bitsa ka yona empa ne ke bitsang khono ena a sala tlile ho nna pele ena e leng mme wa hao e leng yena se rentsa tla ho ne ke bitsa yena ke ene ke mo kopa hore a mpitsitse wane wa lelapa kapa ofeng ha e ba go utlwisisa bana bonong o dula le bona haemo o no sa buile bona fela o sa reporte ho nkgono tshwantse o ditse nkgono o mo bolella o dumella o bue le bona alright empa nako e kgolo ne ba siyo mo hae le ba njwetsa hore mehlena bo se hobane ke mona ha o so etsetse
lehlaka la rona hore re iketle mo ndumeng ya hao ba tsamaya re tlana re le sio re kgutle metsing a haufinyana ba ipatlela metsi a haufinyana ha re ke dinoa batho ba alright empa ha re hloka o tla re bitsa ka tsela ka tsela ena re tla ho tla dependa na ka nako nna ke buile le nkgono ke tla shong nkgono ke ba hloka e le bona ka se bona ka setso sa bona kapa ke batla semoya sa bona fela kapa ke batla ba bue le nna fela ke sebetsa ka go tsela jwalo jwale ha o leng kukumoi ha o tebela wa fetela pele ba ba fetela pele ya ba nna ke emetse ka thoko jwa ke a mo bitsa ka phala jwale hore a nkatamele ke utlwana o reng mane ka go o bokwadi a re ha se mona mo go batlang teng mona ha reo ha ona ba heno ba kwa Motouleng Clarence ke ga ke tsebe Clarence eo le moganni wa ka ha tsebe mo jwale a re ya Bethlehem o tla fumana tsela mo a se mo re tsamaya re lo fihla Bethlehem ha re fihla Bethlehem ke mo go fumaneng hona le divene tse ngata tse yang ka moo re di sala morao fihla re lo fihla teng ha re fihla teng o na di tsebentsa ka a njwetsa ntho engwe le engwe a laela ntho engwe le engwe se ntse ke itse e phethisa ka hohle ka mokgwaletseng ka teng empa ke ile ka tshwana hore ke le qete ke kgutlile ha ke nka matsatsi ke ile ka kgutla hae hape itse ka mora nako hape a nroma hore ke kgutlile hape ka kgutlela teng ile ka nka 6 months Motouleng jwale 6 months e ne le ha o nolo lata balekane ba batho ba kapa ke pele ke ha se ke lata balekane jwale ka nako le lo mpontsha tsela fela alright ha se ke lata balekane teng tsa mpontsha tsela gona ke ba lata jwang kae o la reng ho wena ha o soka wa mphethela hantle gona ha o le Motouleng o la o bontsha tsela jwang o na ntsamaisa gona o na re o se go robale ke nnete o se ga tsoa ha re ye jwale ha re ye o tla tshware tse bona tsela ya maoto e jwa ka ha ona le tsela ya maoto e nyelohang e ka bane ha o le mo le haheng o agela mahlo fatshe mane wa bona tsela ya maoto ke yane ya nyeloha ka ya le rallaneng ka nkane ho le rallana hona le thabanyana hape ka mo e leng le hape le ha leo ke lona le mphororo hona le metsi a nyelo a theosang ga bitsa phororo wena theosa jwalo ka shawara ke ka phororong ka moo jwale o na mpontsha jwalo a go e bona tsela e ya maoto o tsamaya ho yona ho fihla mo felelang teng ha e felela ke tla go jwetsa ga etsang hape ke tsamaile jwalo ke le moo ke latela tsela ena itse a fihla ka nqane ka utlwa hape a sa bua le a sa jwale he potela ka mona ha ke potela ka mona a nkisa ka fumana hona le matsha a mabedi le sale le sunyana le sale le khanya le sulena le sofela ha o le sheba mara metsi teng tsa le masweu le la ne metsi teng masweu a re le leng la dinyanka le ke ba prophet a re empa a lokile ho nna bana se ke le mo prophet ka fumana ka hodimo ho we ntho e khammetsi ke eng le khapa ke lona ke entswe Sesotho yena ya mohope o boe mohope ka hodima sediba se se tshoka di le pedi le a nna le ya teng ka mona ke mehope mmedi di arontse fela ke lejwe fela alright are nka ntwena o fuduwe sediba se ntso phahla o ba jwetsa gona o tlo ba lata ba lekane ba bonkgono bana ba unang le bo e ne le matsha kapa le didiba alright ha qeta tsa jwalo he ka nete isa ke ga ba tla setse ba kene ka hara metsi ba kene ka hara mohope e le ntho ba kena ka setshwantsho sa ke ntho ba bitsang ba hlahlobang ka balwetse ka hara nkgwana e ya teng ya balwetse ke ya bona ba tla jwalo ba le bararo ba le 5 ka mona ka ntho etso ka se ka le tshebetso hulane ba tswa ba le 6
ba le 11 ka ba ba mantswe a mang. 11 Ke bonkgono le bontatemoholo mo moo. go le ba ete mo ha e tersa he ke be ke la le ke khutlile ho khutla hape mo tsitsa le koloi hona mo ntse mo kgono ba ka ntle ka mona ha se ke sola ka ntle koloi ke ne ke mesfela ha ena mangwe se bile ke kgona ho kena ho yona se le ke patala transport e tlisa hae E utlisa hae o utliseditse le motho wa transport. nna nthusa jwalo Alright. ha ke fihla hae a nlaetse gore le ke se hape ka mane ke tla tla hoseng hape ke tlo check hoseng ha ke tlo check ka fumana tsela yona yane ya pele hape jula ke sa khotsa ba se ke tsebana ho Oh, tsala so tseba ho etsala. fela o tegilana ka ba kopa ka re nna le tla ka tselena ke le sa Skela tla ka sebopeo sa dino. jula ya ba jwa se ke na le tse 40 O sona le bonkgono le bontatemoholo ba 40. jwale he ba tswa ka mohotswa ha bona ba latele mathwasane ba latele ba latele neng ba tswe ha ba latele thwasane le hole ba tswa ka sebopeo saka ho motho o ba batang a tlo thwasa O motho ena fitla bone wena. motho o re le mhla fitlang mona a mpona ha ona motho ka emang ka pela ha ya re mme o ke mo bone ditorong tsaka Oh, ampha hona le hona le hona le hona le hona ka matswamang ba kgona le ho thusa ho tlisa mathwasane jwa kore tshebetso ya hao ne ba ibutsi ba o etsetsa ntho engwe le engwe. tshengwe le engwe le engwe le engwe Jwale ba le 14 tje ba phela jwang ba jang kapa ha hona nix ntho ba e batlang ho wena. ne ntse ke sa botsa le nna nkgono go hantle ba ja eng wa nna ntse ke etsa jwala fa o ne se fela jwala se ntse se bo diteng O jwala boduda bo le teng. bo diteng go ne se ke ile ke tseba ho etsa ba le gapa fela ba o fela Nkgwana fela. boduda bo tse bo diteng ka mo Ka Ndombe. ne ba bo Oh, wa mehleng ne ke fumane bole half ne bo fedile ke tshintse jwala hene ke kenya go botjha mehleng ho fihlela bona tsatsi leng ke re ke etsa makilo ka magwenya ke a ja ho mona tose gona o ja monate bo ba buya ka ditetse na le mabese gona ha o refe ke nkgono feo. yena ya tsamaya le nna ke na a bua le nna haholo bana ha ba bue le nna ke kopa permission ho eno ha tla bua le bona Oh, ha hona le ntho o e batlang ho bona. ha o nkgono kganthe le mo la fitla le nipi ga fitla nipi Bana ba nwa jwala bo jwa nipi nipi. e brown e nipi ba butsa Brandy. brand Ba re ra fitla le ga mo. fitla mo Jwale o no reka o beya ka mo. nna ke ne ke tshela le nna Oh, lo wena o no tshela ka nako. tshela le nna le ma ne ke sa fifeng le nna ke fihlisa le Hantle le gore boholo ba dingaka di nwa jwala ha ile hantle jwala bo ya noa mo. ihle hape hape o ikentse kang ha o nwe o tla bo o nwe Oh, hobane ka jeno bo fedile o sane sontse ke lo go gape ene jwala tshwantso ha o ba fe fela o salatso tshwantso o lwatse pele le wena. yanta E ba. jwale ba mphakela hore ha ntse ke fihla dishopong mona ke be se ke fumana hona le dijananyana tsena tsa setho tsena Tsa air. e seng ere tse ntsweng ka Ka letsopa. ska tswa di nkgwana tseo tse jwalo Ora. ke ke reka di nkgwana tse jwalo ho ena ke tla tshela tswekere tee ha be ke nwa tee ka tlung ka ba tee le kofi le lebese ha be ke la powder ha le tshelwang le tshelwa ke dibemo di fole ka borotho ha be ke ja borotho ke tla etsa dinyana ha be ke tshasitse ke tla tshasa O do be ya ka mo. dibemo plating jwalo E hle ba di ja o di bona di tla re fokotseha. neng o sena ha ke re ke ya ka ndi funa ga ho jo Ha ona letho. ho jowe ke ka ho ku utlwisisa hona tje ha se ke phulositse ho ntse o thwe ska hela tsamaya mekete ya badimo le ja ditho di se Jwale la tsamaya ho fitla ka leto le la hao. ho fihlela nkgono a re jwale ke a o hodisa ke tlo fa tshebetso ya speed empa speed se ko fang sona a se speed se ke bonang batho tse ba beha masela ba beha dipili e tla be le rona ka borona speed se o tlo nka motho yeo a tlo sheba speeding a shebane le lebota mangwede ha ya thetse a be o se fa sebaka se senyane le lebota mo lekanyetsa hakalo lebota le hantle fela le sena letho a shebe lebota le wena o etse bonnete ba hore o dutse hlakoreng la hae
o hlokometse gore motho ona a ska ba leka a hetla ka morao hobane ka hetla re feletse ka mo ka morao ka mo ene re fetse le borona re felletse ka sebope so wena sa se batleng re controlla ntwena e le speed eba motho ona lahlehetswe re tlo tsamaya re lo mo batlisa ntwe e lahlehileng eo re mo bontsha gona ke ena a be le bopaki a e bona ke ena e hokae bonnete he ke lana ka sebetsa ka speed ba ntse ba nsebeletsa ka bogabane bo jwalo ene speed seo hape ke moriana hape o ko ritelang ba hlaloseditse gore ke nka moriana o feng le o feng ka ne ba ntliseditse ona ke kopanye ke be beke tse pedi o dule e ka batla go senya then ha solo right o ka sebetsa bona ntse ke tlhabile pudi ya ke ruthense madi ya pudi ka mo wena o tlo batlang sheba ka speed go tlo no isa fela ka half ya dibekere la go fa sebete ntwene e fana ka sebete o be le sebete o la ha be ba neneng ba kana ba tlo batla go fapoa mona maoto ga hao o ska nna tsitsinye o disetse fela go o butse sa ga mohlomong ke nyana go le nna ba nne le gore ke bele ka bantho kang go bonyana go ana ne le fela gore mohlomong le ka hata go bela o ba batla mo pota ne sentse ba mo pota ke re ke sebeditse haholo ntate haholo batho motho a lahletswene ba tseba fela batlang especially ba lahlelwa ke dikoloi le ba lahlelwa ke batho le ba lahlelwa ke ditšhelete ka bona ne ke na mo le ntwa e tshabehileng mo hostel batho ba diang ka hostel ntate o na nkile a utswe tšhelete ba bea tšhelete materaseng motho na nkile tšhelete ya motho a e patile mana e patile teng e mong a ba e utswa ha e utswa a ba e tšhafa hantle borugong ba hae a e pakela hantle a e kenya tlasa materasa se le materasa e paketse ka mo itse ha fihla mo ha re ba mo bontsha le ka nako a enka motheo le ka nako a enka e pata kae itse motho ya sanda ha nahana go tsentsa le bolaya motho ba re ha o ka mo bolaya re tima tsohle re bolaya o a tshwana fela gore re bitse motho o atle ba mo lata atla ba ka hlama motse go tle ditšhelete e ba tla bona fela ka motho ntwe ke engwe ke ho ho tswetsa gore ba nkhodise ba o hodisa batho jwale wa tuma jwale le dikhotho ha o tshwerwe lo ka ba etsa eng kapa eng ha o tlile makhoseng ho nna ne ba tsama ba le utswa dokete mane e utswa ke bona ha ona case le sa ya case ha ona case fedile ne ba le matla e hle ntho tsena ne ba di etsa nnete batho ba di bona empa ke tsonya bona ne ba sampha spiritual sa bona gona ne re nka e re kopanya le e le ba ntjotsa fela gore ska ba re share le nka ntwana ba tle le yona how tla mo ke tla fune ke re tlo ha o fihla ke re ke lo ketang o e fumana ile teng mo bopaki hoba nnete teng ke a hopola gore batho ne ba tlala mona ba lahletsweng o no tumme haholo ka ntho tseno no ne di sebetsa o e tswetebe ke a tseba tabeno no sebetsa ho ka bona ora entete le akse ke gaite na botsa bitsela na o bua fela ntate Walter Makgalemele bana ba ine ba mosinyetsa bana ba hae bana ba mosinyetsa ntate o nana le ma behileng jwala teng a rekisa tshepa o suwa haholo o suwe le mokudi wa ka ba fihle ena gata ho etsa mponeng ha na le moedi o tla nka jwala mane ba eme ka ntle bana ba hae ba kene ka tsela e batana kana ba utswe tšhelete ba tsama le teng o se ona rekisa fela a kenya fela mo saving a sa tsebena ke ka ho etsa la bana ba fela utswa saving bana ba hae mohlang ho na go bolaya o se itsa fihla mo a re ke a shwele ka mo kenya spili isa fihla spili go fumana ke bo mo ba ke tšhelete ha ka ba go ke be ke kopa go ntate a
ha fihla mo itse a fumana hore ke morahae o a moholo ke nna ke mang o ke ba tsebe hantle ke se se la ee a fumana hore ke yena ke le tjhelete o la felwa ke matla ke be ke re okay o ya batla ke driver driver hore a ene jwa o imiswe ke nna ka mokgo a le na go bola ntate ka re ne ke sa mo bolaya etsa sebetso ha o lena go kgaona le mona mo ga tswele jwa jwale ba re batla tšhelete ya ba ke re driver ke a e batla ba mo hweletse bona driver kena a sa itlisa ke bona ke kgwa ba mo kganneng ga tle a fihla ke nna ntate tshwarele di-1000 le ka jeno ntse ke rekelwa dikoloing ntate ke batho ba ke ba sebedisa ka ofela ba tla ntshepisa ba ntshepise le ka jeno le driver ha tla tswelela a sa ntshepisitse kaofela e sa le ba o tshepisa ha ba sa kgutla empa kana ka leboa ha ona taba o fihla tsatsi le leng ba lata ntate mongwe wa Lesotho a lahletswe ke dikgomo lesaka kaofela a lahletswe ke dikgomo kaofela hore o jetswe ke mang ha ke tsebe a tla ha fihla mona ke mo kenya sepileng a fumana dikgomo dinko ke motjhana motjhana se le rekiseditse le dibuo gare ho go letse mekutu ya go tla le burungwe se mehlolo rona re lata mora a tle mo a tlo ipolaya melato pele a rona then wena ha o fihla ha o tla funa kgomo tsa dilo teng re bone mora kena ka bona tuwe ke bona go re ne ba sa mphe gore bana ba sa ofisi phiri o no bona ntho di etsa ne bona ne ba ya fela ba itse seo ba se etsa bula fihla mona fihla re malume ntshware dikgomo tsa o se ke dilatile go bas mamma se di teng gape ka sake o la mfounela sa le hae a re dikgomo tsa ka ke di fumana le le nngwe ka ba ka ithola magantshepisitse dikgomo jwale ne ke tsamaya jwalo making baka ne ke sotleile ntate ngakeng dingaka di sotleile hobane ha o qeta ho etsa tshebetso e bima e o sebeditseng ba kgutla ba batla kgomo ho sa etsa ha re jeng ha bo monate re sebeditse tšhelete ena ba batla e sebetse hape ene ebile ba bela le nako gore beke tlang he o ka na hlaba kgomo ga jang beke la teng o moatla o hlabetse wane kgomo nna ba hlabela ba bangata yo le mona wa itseka 14 tshwantse o hlabe kgomo o mo a tlare nna ke batla pudi ya ka o hlabele mahahe se ke na le leto la mahahe jwa ne ke sebetsa ka bothata bo jwang ho fihlela ntse ke le tshebetsong e jwalo ba bampha boruti ha bampha boruti se ke le bohlale jwa se ke tsebana phutho se ntse ke fumane jwalo phutho ke fumana hona mona batho ba ntse ba tlo hlahloba ha ke mohlahloba motho se ke kenya gore ke bona ho hla kobo e blue and white o sireletsa lefu le ke le bona le kena karata pala hao batho ba sa ba ho shwa ene badimo ba re ha ka para kobo motho o sa tlo ba kobo phutho ya tla jwale le ka hara kereke o ntse o sebedisa sona seporofeto seo ka ho tshwanang ka kerekeng ke tla bula lengolo ke leke ho le hlapolla fela ho bana re rata modimo ke bule lengolo kopo tla fuwa o fete mono no ya no kene seporofeto ke tetile ntate ke sonta ke re tswile la koleka he sina kwa koleka ke re ke tswile e ba be ke tlang jwalo neng sentse re bue taba ya setsha mona re kereka ka tlong re batle setsha sentse le koleka lo ke jwalo neng ma re hloka phala hloka eng ke ntho jwalo fela sentse di kereke tla se be ko ratile ona mo bane me hantle ke sente on balance go be mona sentse o le mo fangedi wa ka go ba matla teng a sebetsa o nthusa ke a bona le nne ke ka ho o bona hangata mo fangedi le ha bona go thata ntse le le go ratela dutse setlo sa boruti a sa se tsebe ba nahana boruting ho monate ke a bona gale ke la ka utlwa gore o la fuwa phala ho la etsana jwang ka phala
mo mono la etswe teng ho late phala wa ske wa ya o ntate mong kae kae ba se ba mphile boruti ka morana ko kera ke ntse ya jwale sile ba ngudisitse sile ke le mabishop so le mabishop jwale ka kereke ska le ba le lebitso la kereke ke le fuwe ke bona ne ke le St Promise hanyane fela se ke sa o ra e qoqoto o batla ho mpolella ho dikereke tse tsa bo St John bo St Mamang ke tsa badimo ntate ne mang la botho ntse ba re jwang o lokile nna ke mo bonetse 20 times o bone dinoha tsa hae ka moo ka letsheng hona kwa mo ha hae mo o no ya mo nne ya ke re memana ntate jwale ka di blue and white nna ne ke le hlo engwe mara he ka lebaka la gore ne le mmusong o le mong o no tlameya ho di bona he ne ke mo bone le fela ona sa aba bone le ha sa tsamaile mara ne ke mo tseba o tsa tsamaile jwang ha bo mme ne ke jwang hobane ne re ka mo ka letsheng ke bona yena pele ne ba yena pele ka nna ka letsheng a fuduwe ka tsona ba fuduwe mo ka batho ba sa di bone mo ba fuduwe ka mehata ya bona o she mme mama je tla mo tla ga ba kena mara nna ne ke soka ke ba le letsha le bang ke kenya batho ho lona o no so beleletse nna le tshalakane le ho nka batho ke ba isa dinokeng straight bo St Paul jwalo ke ka fela ntate ba se ba tsadie mo jwalo ka ke hlalosa ba tsadie jwalo ke ba tsamaile ka badi ke batho ba tsamayang ka badimo hape ba mo ba bile ntse ba ntseng le ntho ngalonyana fona ba bile metsi ke metsi je ka nka swasho fela sa molora fela wa fafatsa ka mo ba lona re le file tumelo ya hore metsi a tla le fodisa le tlo fola le lona ba le tumelo ke ntho kgolo wa se ntate tsamaya ba tumelo ke ntho kgolo hobane o dumela badimo sedimo se ka o sebeletsa kae hobane o dumela modimo mo bebile na ke garetene ka mantswe ya mang ke re itshireletsa fela ntate empa wena ho ya ka wena modimo o teng wa phela modimo ena o teng ntate o teng ke na le tshebetso ya bana ba mona ke ba hodisa fela ba tswa tsona ka ba se le bo abuti ha ba le banyanyana ka nako ba kgathatswang ke siki ya bana ba tliswa ho nna ke a lebala ka nako ke na le badimo o no sebedisa modimo ke a lebala ha ke ka nka ngwana ka moge ka mo shebisa hodimo ka ranta te modimo ke bitsa wena ka sela sebaka ke tseba wena mfodisi ke tseba ngwana ke kwa mphoqa ke mo fodisa hona jwale ke tshwe ke tshepile wena Jesu bana ho itse wena o tlisitse phodiso lefatsheng ne ga ke moge ngwana ba tsheya ne ke sebetsa jwalo ka nako ha ke a mo phatsa ha ke a mo etsa ne ke sa maphatsa bana ke ditsebe sa mapeita bana ke ditsebe ne ke fodisa jwalo jwale phala ena o la qetella o ifumane ho ntate o no mo jwale ha se ke le mabishopo nkgone yena tsa tsamaya le nna o re ke batla ho fa phala tsamaya o ya hodimo kwa ka o ya zone 10 o tla bona na di flaga tse ngata ho na le ntate mo motho ke ntate Maduna na le phala o fitla kope phala o jwetse o ntate Maduna o mo jwetse gore ke itse au fela o jwetswa ke nkgonela ke a bona ntate o bisi ka phala hae o tumme ntate o ke lo kgathatsa nna ke le mong ke lo kgathatsa ntate o ka phala hae le bisi tje ebe ke utlwa hantle mara ke se ka hae hole ka mora nako o khona re e ka phala o ile o lata ke ke so a go emetse ho seng ha ke tswa ke fitla mang ke fumana ba tswa mo patakala mo ba a hlokahetse phala se ding kwe ke di branches ha ya phala se tsile matso ene le mosen manyena ntate Malone a ke motsebi ntate Malone mara ne di wena mfuta ona wa di blue and white di sebetsa ka matsha kaofela jole ka le manku fela hantle ntle borune le manku ke hlo ya rona ke hlo ya lona kaofela ka rona la re etsa se re setsang re le ka ho etsisa yena ka badimo ba le ka tshebetso ka ntle le phana le ka eng ka hohle ke mmuso ka mantswe a mang ka nnete ke mmuso
ho itshitleuwe fela ka bebele ka bebele ntate wa ka. hobane batho ba rata modimo. Alright. Hape re rata le mponeng ha ke sena phala o le mabishopo o nkela fatshe ngaka eo ha ena phala. Ha ena phala seo. A se yona ha ke na le phala ntse ke tuma haholo le batho ba rata mona le phala ba tla la hele phuthe o tla thola jwang. Jwale ba fela jwang bongaka bo? Jwale tsatsi le leng ke ho boetsahala jwale ka ne se ke le mabishopo ne se ke joine mokgatlo wa baruti. Mokgatlo wa baruti o thusana le rona tlasa bongaka ka baka la ka nako eo no se ona le molao mmusong ona wa rona o reng dikereke kaofela tse kenelang ka matlong di tlo fediswa. Jwale molao oo o no tlo re fa certificate tsa hore batho ba fihla ba batla hore ntse ba funa hore na le certificate tse re kopanya disente tsa hore re be le ditsha hore se ka kena ka matlong. Ke ka hore leng ra tshwana re joine mokgatlo be le mokgatlo o mofuta ka ho thusa ka certificate. Jwale re le mokgatlong he ho boetsahala bo hlokala mme ana le tshebetso ntse ba tliswa le yaka. President wa mo mokgatlong ba kopanna le mme e mong ntse re batla re lekana ka tshebetso hore re tsamaya re lo pataneng. Ha tsho jwalo ke kereke ya ka le kereke ya mmeo ke ha nna ke kopa mme hore na tshebetso ena a itshwara mantsibuana ebe moletele nna ke tla tshwara hoseng ka ntse re utlwana mantsibuana re sebetsa hantle hoseng ka nako ya tshebetso ya hoseng ha re fihla mabitleng mme mokoti ha no le ka thoko ne le bona o qala pela ona mona hona le vele ne ke ntse dintho tsa bongaka kaofela dikupu di flaga di candlara ntho sena kaofela di kentswe ka moo mara ke sa dinatse hakalo hobane ke sa nahana next dito ke tlo hlokomela ha se re nkile mofu ka koloing ka hesheng se sontse re tlo mo beha mokoting ntate ona o hla ntate mo re ema hanyane mme sentse ke le busy ka sebetsa ka mona ka hara mokoti ka mokoting ka mokoting o go ke kopa mphe motsotso fela ha ka ke a sheba ke ena tsang ka dintho tsena tse ka mona ka veneng mona o ntsa di katela ka mona ka mokoting ke ka kwata bona o tse mokgwa ka mo phusentse ke sa ba rate bane ne ke bane le batho ba ikgomosang ene nna ke itse hore nna ke nna bongaka ke bona hobane nna ga tseba diphiri tsa ntho tsena kaofela ntho tsena bona ha ba tsebe next ba funa ba ikgantsha ka mo ne ke ba hlotse le ntho eo hape ne ka nako tseo ba pholosane ba bona ka ho phamisa mahetla tsamao ke bana ke bona re ba bona jwang ke ntho ne sa ke ba nyone jwale ntate le ka qeta fela ka o ke mopholoso ka re ntate o pholoso ba lona ha be bota etsa go nke ntho se di kenye ka mo ka mokoting ke go sanka ntho se wa mpa wa lo di chesa ka pa o di sa metsing ka pa lo di fa mona tshwasa teng a re nna a re bua nnete mme nna ke mopholoso le bana ba ka ke ba pholoso ke monna mmele a re jwale ke dikile ho bua le mmena haholo ka taba ya bopholoso ha ba tlo utlwa letho jwale itse ha sa hlokahetse ka funa go mmena o di rata ntho tsena tsa hae ho lokela ho tsamaye le tsona ke ka ho bona ke phethisa se ratwang ke ena mme tate kile ka utlwa bohloko ka hlabea ka ba ka kula ha ke be ke khutle mosebetsi sa tsatelwa ke mmeo ha ke fihla mona eba se ke kula se ke tshwa ke flu se ke kula ha o kula ho sani ka sonta hey man ke a kula man ke a kula ne tlo se ke le mahlaba ke sa tseba go enke e mara jwa ke le ko sentjo sa gore se ka ba pholoso le bona ntsaba ke ha ke buele ntate o hampe e be jwa se ke kula o zoro lo eh